Chaka senchira ya vene awaseritkoria rero ryarirituko ryensenkima bitango byokwerusia obomoyo guserimanyikante buna Suicide Prevention Day enegati emechando yobonko eyekoreto kubwatkana na makongu au ayomwanya bantu bagwetera nakorangana na Dominic Bosire oyore omumanyi wamwana yemechando yobonko gwise psychologist nigabeire kagoteba abuna oboreri obuya kurwasa bayibori cyase abana babo naboigo okobekwa kwemerobere au yogokeania obutumiki bwa mariogo yogotindia ase abantu gati ababasae na cyo cinchera kirakonye muno asogokonya abantu wetanga kurwase okwerusia obomoyo murukeito Josephat Amisi nabakagusanganere Magiga ensenki magochengera lituko lyogwetanga no kwerusia obugima gwetera senchire okengenta bono liga babwatani akurwase sector bachanu batabire buna okoborwa anena ko baseme kurwasa abayibori obotumekiwa mariogo yogotindia ngati ebintu birira abantu abange bagende tukoba kwerusia obugima anene ekegoriye geke kyabasae ibintu mbire ekemo kyabo twarorira abana b'eskuru bagwita mono ritanga ni parenting yeito yabeirembe tobwata authoritarian tugatwara omuibori onde yani rende ajuareta abana igo ibintu nebinge bigochangia igo parenting gochangiera abana baito bagweita asengencho ya enchero omuibori yakomorera twaborirwe egento tokorokwa oboremereria na gokorigeria family chinyinge boremereria mboi yororo ngende amalioga twateba madawa ya kulevya amaru nyasore sigara kera bana bakonya kwendo konywa wende amalioga ya kulevya they get poor judgment konyora bono na bakonya no boibi ya nandika kinabo judgment yabe ko bapuali na bakonyora barusi jobo moyo ni kesi bintu mbiri kwenda buya ogo konga kwobogima boigo nigo koirere abantu abange kwengenta esengenje okonga nande kwobogima twanyorire nga noanechi besenji asiji family omoibori chikorigere nga besenji ogaiga na abana na pressure ne chironi nkoirete omoibori watoka bweitire yatoka nga obogima orusi ryobogima nigento kene konyora gambling ebinte byo kobeka jibets abakonyora omuntu oniri goso bekire gento geten yane gari yaye gose esimi gose negento gete gakurusie bet yeyo gakurusie bet yeyo kwanyora rusi ryobomo omoyo kurende mbitambokero kibwenete ko babikoirwa eri wetanga aneno kwerusia obugima bwetera asenchera yo kwengenta in case oikire nkakina ebirenga byabire binge bongera ko depressed au chinyagitari osiki medical attention kati chinyagitari ndopate psychiatrist na pia abanda ba counselors they can be counseled banyora mariogo and sometimes amariogo nara kuna antidepressant umuntu akwebu amukonya go kutwara kupunguse birengera lyebyo nandi clinics chibako chibaba booked baje wanya goja regular check up na bakonyora na ekwende iside yere tanga ni rigia basemia rigia no na ba pastor mbaro kwana na barabo abasemia keroko mutaibi mechando yabo na yigiteri gigutuka mugwato muchando nyomba ya no mugaka no mongina na ya rigingo mosemia muikaranse mukwane gendo tokuruka family therapy abaibori asachinga ebyombe bya serikali mbibwateri bagali nene kwenekia buna banyareko bakoira ebitambukiro elyo kwenekia buna omubaro bw'abantu kwengenta onyareko bokwira nanse abaibori enjera togukinia abana baito ngo changirere sana tigo mwana ne kanisa agende kanisa umwana oba guided buya agusaba kwana gochia serikali mnabona addiction ya kinire mono tigango ba chake abatigari tali ngamba tamanyeti go serikali ne tamanyeti nga ya marioga ya koyonigo bamanyeti kabisa nga chikona gete ngende na kona gete nyarebo koni onye gekunyarekana banyare ko baba ko regulate na banyare ko bakubika measures chisaine asogosokia mariogo egere twamanya ng'eriogo onye ni chipana duchia sogete chire chemist gose ni 20 echianyu tunanyarebe uripoteri kutasini Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterane Josephat Amese.